Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Jun 2021. Azadi TV r fúañti añí Najwa Huseini. Bidecór hóbor. Cainat foila kes lot faiyé H1093 bird flu or biyaramma. Tigray elakat 90% manúic asé zoruri imdador zorurotot. Oin dóri dhoóñr neivir jaház dhuiffé Iranot. Hóboror tafsil. Cainar Jiangsu provinsor manúic ekzon duniyat foila bar bird flu yani faikor biyaram H1093 loi biyaram foijjé de yían Beijingor National Health Commission, NHC ye hoiyé. Cainat bout dhoilla faikor biyaram ókkol maincóttu lot fa zar. Hás gorí ziíne januar fale yá héndilla zagat ham goré. Lekin endilla virus ibá bicí hom maincóttu foila de yían zanaiyé. Eprilor 28 taríkka manúic ekzon biyaram fori hospitalot góllil, ar yar ek mac bade Me macor 28 taríkka manúic híbattu faikor flu ibá lot faiyé de yían zana giyé. Lekin virus híba manúic híbar gat keéngorí faraiyé yíanor malumat no de. Manúic híbar sehétor hálot ehón gom asé ar manúic híbare elaj baade ehón hospitalottu nelai diyé. Lekin manúic híbattu keéngorí faikor virus híba lot faiyé yíanor uore aijjó tahkik jari asé. Aijjó fán endilla virus loi honó manúic biyaram foijjé de héndilla Cainat yá ar honó decót lot no fa. Aijjó fán virus híba ar honó maincóttu lot no fa ar virus híba insanottu insanor gat faraiyé de héndilla honó kes lot no fa hoi World Health Organization, WHO ye Reuters ore hoiyé. Zetodin fán faikor bútore endilla biyaram ibá fakkar hétodin fán insanottu farai fare hoi dhor asé. Ar mamla yíane insanor uore héndilla flu yani thandir biyaramor hótara aijjó jari asé de yían WHO ye aró hoiyé. Faikor virus insanottu lot faiyé de yían híddur aijjó am no hoi Food and Agriculture Organization, FAO, Emergency Center for Transboundary Animal Disease or Asia adde Pacific Officer, Regional Laboratory Coordinator Philip Claeys e hoiyé. 2018r bútore gelde 40 bosórot sirif héndilla 160 zon maincóttu lot faiyé de kes ókkol duniyar alok alok zagat lot fail. Lekin virus híbar foida adde hondilla adde keéngorí maincóttu fara de híinor uore aijjó tahkik jari asé duniyar sainsdan ókkolor mazé. Héndilla dhoóñr faikor biyaram zibá H7N9 hoi sina zaito, híba 2016 lóti 2017 fán Cainat óil maincóttu. Virus híba 2013 duniyat nili 1668 zon maincóre biyaram gorí, híntu 616 zonor jan loil. Héndilla virus nelar ehón fúni Caina adde Aciar dec ókkolot januar yá faikor zagat adde hamor hálotor uore dhor ar ehtiyat soledde dahá zar. Ethiopiar Tigray elakat zere dhoilla bodhoilla hátiyar dóroya dhai adde hókumotor fouj ókkolor mazé larái soler, hér elaka yíanor 5.2 miliyon yani 91% manúic zoruri hána finar emdador zorurotot asé de yían UN e zanaiyé. 7 mac fán elaka yíanot larái soli hálot iddurot foóñsce, ar hér maincóre zoruri imdad dibolla UN e 200 miliyon dholaror aroz gorí dec ókkolore húciyari diyé UN or World Food Program, WFP r torfóttu. Manúic ókkol dinottú din elaka híinot búka hálotot asé de yían WFP r elaka híinor hotá hoiya Thomson Phiri ye Genevat report goijjé. Gelde March mac lóti WFP ye Tigrayr elaka ziínot foóñsi faijjé, hér 1 miliyon maincóre zoruri emdad diyé de yían zanaiyé. Ar e bosóror ahéri fán emdad híin jari rakíbolla WFP ye dec ókkolottu 203 miliyon dholaror aroz goijjé. Tigrayr maramari híbat házar házar maincór jan zai 2 miliyon maincóre begór goijjé de yían zana giyé. World Health Organization or Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus zibá yó Tigray elakattú, híbaye hériyar hálot boyan goijjé de hére manúic ókkol bicí búka ar ocántir hálotot asé hoi May macot zanail. Iranor dhoóñr neivir jaház ekkán Strait of Hormuzot oin dóri dhufi giyé de yían zana giyé, ar ki wajalla dhuiffé yían aijjó zana no za. Dhoóñr neivir jaház ziyánor nam Kirk accíl yíanot buidbare fójoror age lóti oin dóri 20 gónda fán onni foiyá dhaáiye ham gorídde onni fai nofarí dhufi giyé dé dahá giyé. Adaraittá futhú loiyé dé hére basoiyar dhaáiye onoré nifaibólla kucíc gorédde dahá giyé. Ar dinot futhú loiyé dé hére siríf dúañ uçedde dahá giyé. Jaház yían ekkán treiningor jaház accíl ar hére ham goittó dé 400 zon crew members ókkolóre basoiyar dhaáiye dhufibar age nelai loi faijjé dé yían zana giyé. Basai loiyé dé híntu 20 zon manúic oinot kissú guramura foijjé dé yían hoiyé. Ar ki wajalla ettór hádsa yían óiye yían aijjó lot nófa. Dhuffé dé jaház yían Britice banail dé jaház, ar yían Iranor 1979 revolution baade 1984-ot yíanoré neivir jaház hísafe hamot ainníl. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró, ar dhákottu asé dé bell iconoré sibi do, ar añárar social media page ókkolóre follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.